Хииппӕрдзинады фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕнӕзакъон акциты ма архайыны тыххӕй республикӕйы цӕрджытӕм сидынц ахуырады къабазы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор Сӕлбиты Иринӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, ууыл Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ иумӕ фӕтых уой. Ӕнӕхъӕн дунейы адӕмӕй бамбӕрстой, Ирыстон адӕмӕй нӕ бамбӕрстой. Уый мӕнмӕ кӕсы стыр диссаг. Ӕмӕ искӕмӕн кӕсын уынгты цӕуынц, маскӕ дӕр нӕй, перчаткӕ дӕр нӕй, афтӕмӕй распас кӕнынц. Ӕмӕ искӕмӕн куы бауайдзӕф кӕнай, афтӕмӕй цӕмӕ цӕуы уӕд фӕзӕгъынц, а, мӕн нӕ уырны. Дзӕуджыхъӕуы цы хабар, ӕнӕзакъон хабар арӕзт ӕрцыди, той у стыр худинаджы хабар. Ӕнӕхъӕн дунейыл айхъуысти. Мах стӕм тынг диссаджы кадджын хистӕрты фӕдонтӕ. Ӕмӕ уыдоны ном афтӕ фӕчъизи кӕ, мӕнмӕ уый раст нӕ кӕсы. Вячеслав Зелимхановичы бацагуырдтой. Ӕз тынг дис фӕкодтон, куыд сӕм рацыди ууыл. Уый стыр лӕгдзинад у, афтӕ рацӕуын ахӕм дзыллӕйы астӕумӕ. Мӕнӕн уӕлдай зындӕр уыдысты сылгоймӕгтӕ, сӕхимӕ кӕй райстой хабӕрттӕ, уый уыди мӕнӕн тынг хъыг. Сылгоймаг сылгоймаг уый тыххӕй у, ӕмӕ хъуамӕ мӕнӕ афтӕ лӕгъз кӕна, лӕгъз кӕна алы къуым дӕр. Уӕдӕ мӕнӕ уыдон та архайдтой, цӕмӕй фӕсивӕды ӕрра кӕной. Дзурын уӕм хер дӕр сымахмӕ, нӕ ирон лӕппутӕ, нӕ фидӕн сымахмӕ кӕсы, нӕ фидӕн, нӕ сомбон. Ӕмӕ ӕз уе ппӕтӕй дӕр курын, Алкӕмӕн дӕр ис ныййарджытӕ. Ӕмӕ хосы ныййарджыты бахъахъхъӕнын хъӕуы, мӕнӕ ацы ӕвзӕр низӕй. Абон хиуыл хъуыды кӕнын хъӕуы.